Уоскуйуу, холкутаан, сири кытта Биллэн туран, Туймаада хочото киэҥ, Дьокуускай куорат улахан. Ону бу хонноххо бу эргиэн тиийэн кэлэн Бэйэн эйгэҕин арыйар, бэйэм бүттүүн арыллар. Көннөрү маҕаһыынга кэлэр барар буолбатах. Көннөрү үлэ-хамнас кэпсэтиитинэн сылдьар буолбатах. Ол иһин буоллаҕына дьэ Сири-дойдуну кытта алтыһар. Манна атын эйгэ үөскээн, эр дьон кэлиитэ-барыыта атын омук алтыһыыта Олох туспа тыыннаах бэйэтэ. Бу залга үөрүүлээх-көтүүлээх түгэннэр, онтон да араас тэрээһиннэр буолан ааспыттара. Эйгэҕэ баар эн биир илдьэр. Ону дьэ уоскуйан холкутаан, бүтүннүү кут, айылҕа оҕото буолан, ис кыаххын арыйан, бэйэҥ кыаххын көрөн, Бу иһиргэ икки күн үлэлиирбитигэр биһиэхэ сир-дойду иччилэрэ көҥүл биэрдиннэр, эйгэҕэ киллэрдиннэр, алтыһар тыынар ыйдыннар. Сүргэҥ көтөҕүллэригэр, бэйэҥ күүһүрэн кыаҕыран кэлэргэр. Бу аныгы кэлиилээх-барыылаах олоххо үгүс элбэх омук Биһиги олорор дойдубутугар тиийэн кэлиитэ, бэйэни үтэрбэккэ, өбүгэ ситимин быспакка, өйүнэн-санаанан даҕаны баһыйтарбакка, туруктаах буоларгар, кыахтаах, күүстээх буоларгар. Бу икки күн алтыһар алтыһыыбыт, кэпсэтэр кэпсэтиибит, сэһэргэһэр сэһэммит, амалыйар алгыспыт барыта эйиэхэ туһаҕа таҕыстын диэн. Күннээҕи олоххор сылдьар сырыыгар күүс-көмө буоллун диэн. Этиҥ-иһииҥ чэбдигирэн, өйүҥ-санааҥ ырааһыран, эйгэни кытта алтыһан, эйгэни тэҥнээн, күүскүн-уоххун буларгар. Көмө буоллун диэн. Саха дьонун сиэринэн сэмэйдик, холкутук, киэҥник, дойдулаах дьон сиэринэн дьоһуннук этэн-тыынан эрдэхпит. Ил тыыннаах иччилэр диэки хайыһан, көрдөһөн ааттаан эрдэхпит. Барыта этэҥҥэ буоллун, сирдээҕи киһи биллэн туран, эриэ-дэхси буоллун диэн үтүөтэ үксээтин, кэрэтэ кэҥээтин, ырдыга дэлэйдин диэн саныыр санаалаах буолар, толкуйдуур толкуйдаах буолар. Аныгы олох араас аймалҕана баһыйан испитэ. Сыыһа-халты туттаран тыл саҥа иҥпитэ. Ардыгар кыыһыран уордайан баран тутан кэбиспитиҥ искэр хаалан хаалбыта, барыта дьэ таҕыстын диэн. Ол туһугар үтүөкэннээх үлэ буоллун, кэрэ-мааны кэпсэтии буоллун. Дьоһуннаах дьарык буоллун. Онно эйиэхэ туох да мэһэйдээбэтин. Онно эйигин куккун-сүргүн туох даҕаны баттаабатын. Барыта туһаҕа таҕыста. Дьэ уонна үчүгэйдик толкуйдаан көрүҥ. Сир киһитэ иһин биир туора санаалаах буолар, санааргыыр, эбэтэр сыал-сорук оҥостор, сыыйа-баайа хараххытын арыйыҥ. Ким биир хайа баҕара киһини кытта ордук уопсай дьарыкка олордоххо, кэпсэттэххэ, барыта өйдөнөр курдук, барыта үчүгэй курдук. Киһи ылынар, онтон кэнниттэн буоллаҕына киһи тиийэн кэлэн баран санаатын дьэтэр. Мин дьиҥинэн буоллаҕына маннык кыһалҕалаахпын, маннык кыайан быһаарбакка сылдьар бэйэм олохпор араас түгэннэрдээхпин диэн. Биллэн турар, хайа баҕарар киһи омугуттан тутулуга суох. Дьон ортотугар кыһалҕатын кэпсии сылдьар киһи аҕыйах. Ылла даҕаны аһыллан кэпсээн күлэн барар киһи аҕыйах. Ол иһин оттон ити араас итэҕэллэргэ киһи арылыннын диэн кэпсэтэр, сэһэргэһэр илин анал оннук миэстэлэри тэрийэллэр. Билиҥҥи үйэҕэ бу өйдөөн көрүҥ эрэ аҕыйах сыллааҕыта психолог диэн оскуолаҕа детсадка диэн эрэ баар буолар баҕалаах. Билигин буоллаҕына уонна аһыныыр этибит диэн. Уонча сыллааҕыта олох чуолкайан диэн Архааҥы дойдуларга ити наһаа үчүгэйдик олорор дойдуларга онно эрэ психологтар. Ыалга семейнай психолог диэн баар үһү дии кэпсэтэр буолбут. Билигин ол бэйэбитигэр тиийэн кэллэ. Тоҕо диэтэххэ наһаа балысханнык бу информационнай эйгэ өтөн киирдэ бэйэбитигэр. Манна буоллаҕына өйдөөн көрүҥ эрэ информация диэн баар. Биһи информацияны батыһар буоллахпыт дии. Билигин истэ сатыыбыт, ватсабы көрөбүт, интернети ааҕабыт, Араана суол ситимнэргэ инчэ бэйэбит санаабытын этэбит. Ону холобура чэ бэйэҥ суруйарыҥ диэн туһунан, онтон сонуну бу эккирэтэриҥ, сонуну кэрэхсиириҥ ити буоллаҕына барыта атын киһи олоҕо. Атын киһи тугу эрэ олорбут олоҕо, билбит билиитэ, нууччалыы эттэххэ кини чувствовать этэ. Оннук буоллаҕа дии. Эйиэнэ буолбатах. Аны буоллаҕына билигин өйдөөн көрүҥ эрэ биһи олохпут бу төһөнөн хайдах эрэ маннык арый оннун булан чэ былыргы этэринэн көрдөххө биллэн туран билигин чэпчээтэх аҕан дии. Уот оттубаккын, уу таспаккын диэбит курдук массыынанан сылдьаҕын. Мас мастаабаккын, хайаабаккын чэнник. Сүөһү көрөр иҥин да киһи аҕыйах. Сылгынан ат көрдүүр сылгыһыт да аҕыйах диэбит курдук. Онтуон буоллаҕына ити олох эрэй-дэхси буоллаҕына, биллэн туран киһи толкуйдуурга бириэмэ элбэх. Ону өйгүнэн билэ-көрө сатыырым. Өйгүнэн билэ-көрө сатыырым, атын дьон олоҕун интэриэһиргиирин онтон күүһүрэн кэлэр. Онтон буоллаҕына дьиктитэ диэн баар бэйэн олоххуттан тэйитэн киирэн барар. Тоҕо диэтэххэ бэйэн олоҕун диэн бу эн билэрин көрөрүҥ эрэ. Аны манна көр диэн өйдөбүлү саха өйдөбүлүн өйдүөххэ наада. Көр диэн бар диэн. Хороҕор киһи хараҕа суох киһини кытта үлэлээтэҕинэ манна хайда эрэ маннык оччотоһуохтук бэйэҕин оччотоһуох турукка киирэн ылаҕын тоҕо диэтэххэ һин биир көр диэн тылы туттуоххун наада сахалыы кэпсэтэр буоллахха. Бу маны көрөрө диэбит курдук. Ол аата көр диэн болҕомто киһи болҕомтотун тардаары гыннахына бу дьиэ көрүҥ эрэ диигин диэ. Хараххытын симиҥ диигин уонна маны өйдөөн көрүҥ эрэ диигин холобура. Ол аата көрөр диэн аҥардас хараххынан эрэ көрөр диэн буолбатах эбит. Бу чувствоны этэллэр эбит. Көр диэн. Олоҕу өйдөөн көр диэн эбит. Олоххо баар буол, ону олоҕу өйдөөн көр. Киһи буоллаҕына ити төһөнөн информация, төһөнөн атыҥҥа үлүһүйүү улаатар даҕаны, оччонон буланы көрөрбүт, дьиҥнээх бэйэбит олохпутун көрөрбүт, оччонон аччаан иһэр. Аны улахан кыһалҕаҕа олорбут дьоннор тиийэн кэллэхтэринэ, хороҕор буоллаҕына үксүгэр, үксүгэр даҕаны диэххэ Этин-сиинин арыйдахха киһи чэпчээн хаалар. Ол аата толкуйдаан көрөн эрэ ол тоҕо оннук буолуй? Тоҕо диэтэххэ киһи этэ-сиинэ сабыллан хааллаҕына, этин-сиинин чувствовать этэ, этэ-сиинэ көрбөт-истибэт буолан хааллаҕына. Өйгүнэн эрэ толкуйдуур буолан хаалар. Оччо буола чувством бүтэн хаалар. Чувством бүттэ даҕаны, биллэн туран, тугун эрэ итэҕэс курдук. Оччо өйүн көрдөөн киирэн барар. Тугум эрэ итэҕэс, тугум эрэ тиийбэт курдук. Өйүн буоллаҕына бииртэн биир мантан дьэ быыһанар суолун булан ыла турар. Оо, дьэ наһаа үчүгэй танцевальный кружок булдум. Үөрэр да үөрэр наһаа. Олох кордьообүппүн дьэ буллум. Манна сырыттахпына олох үчүгэй буолар. Аты ый сылдьар, икки ый сылдьар, үс ый сылдьар, онтон биллэн туран Холобура, онтугата өссө да хамсанар диэн арый ити сыыһа холобура Хамсанар дьарык өссө киһини арыйар. Танцевальнай буолла кини арыйыан сөп. Үҥкүү киэнэ буолла. Онтон арый атын дьарык буоллаҕына, оннооҕор хамсаныылаах даҕаны дьарыктарга киһи кыайан арыллыбакка хаалар. Билигин. Тоҕо диэтэххэ, сыал-сорук турар. Сыаллаах-соруктаах буоллун даҕаны, эн хайаан даҕаны бэйэн да билбэккинэн Сыалга суруккар тиэтэйэҕин. Тиэтэйэр буоллуҥ даҕаны, биллэн туран, тиэтэл ыксал киһини өйдөтөн көрдөрбөт буолбат. Чэ, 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 чэ. Онтукун кэтэһэр курдук. Ол кэтэһэрбит эрэйэр диэн буолар. Эрэйэбит. Эрэй диэн тылын хайдах тылбаастанарый? Чээн эрэй, олоххуттан эрэй диэбит. Ожидание, требование диэн курдук. Уонна биир тылбааһа туох диэний? Мучение, страдание. Ол это эрэйэр киһи эрэйдээх диэн. Онтон тахан кэлэр эбит. Это билигин это Холобура, нуучча тылынан эттэххэ, куруук этэллэр дии, желание порождает страдание. Биһи тылбытыгар буоллаҕына үрдээх үчүгэйдик итиннэ бэйэтэ этиннэ сылдьарбыт. Ол это эрэйбэккэ. Эрэйэр буолуҥ даҕаны эн тугу эрэ астыныы суох буолар буолаат. Олохтон дуоһуйуу суох буолар. Олоххо төрөөн бараҥҥын өссө туох эрэ үчүгэйэ суох диэн. Манна дьэ маны бу алтыһыыта тиийэн кэлэр. Бу эрэйбэт буолуу уонна буоллаҕына олоххо ситиһиилээх буолуу диэн. Ону киһи өйүнэн толкуйдаан киһи оччоҕо мин олохтон тугу да эрэйбэппин. Таах, аа, астына аалан баран Оччоҕо мин тугу да иһитиспэт буоллаҕым диэн. Итиннэ буоллаҕына киһиэхэ киһи тыыппалаах буолуохтаах диэн. Тыыппалаах диэн буоллаҕына ылата азарт. Киһи азартаах, олоххо ол аата тыыппалаах, олоххо дьаныардаах, олоҕу кэрэхсиир буолуохтаах диэн. Сорох оҕо оонньуурун астынар аҕай дии. Ол оҕо оонньуурун астынар буоллаҕына бэйэтэ ис-иһиттэн арыллан, ол оонньуута кэнники олоҕор эмиэ киниэхэ аһаҕас сэргэх киһи хайдах буоларый кини бааттаах буолар. Баат диэн тыл бар. Баат ону була байанай диэн. Сэргэх иэх. Ол иһин бу ити икки хаачыстыбаны холбоотохпутуна Ити Байанай диэн өйдөбүлбүт биһиэхэ наһаа күүстээх өйдөбүл дьигинэ. Байанайыҥ баат биэрэр эйиэхэ. Ол баат биэрэригэр буоллаҕына Байанай үөрүнньэҥ киһини сөбүлүүр. Инньэ дииллэр. Астынар, дуоһуйар киһини сөбүлүүр. Ол аата махтанар, астынар, дуоһуйар киһини мыынар, дьэ онно хайаан даҕаны улаханы ситиһиэхтээхпин диир киһини байанай харгыстаан киирэн барыан сөп. Баатын тэйитэн биһиэн сөп. Баат биэрбэт оччоҕуна. Оччо бу киһи аартыгар ыллыбат, суола тэлэллибэт. Аартык арыллан, суол тэлэллэн киһи олоххо табыллыылаах буолуохтаах буолуо. Сорох киһи буоллаҕына табылла сатыыр, табылла сатыыр, онтута кыайтарбат. Ону дьэ ылан көрдөхпүтүнэ хайаан даҕаны биричиинэлээх буолар. Ол киһини ылан көрөбүт, тоҕо бу киһи табыллыбатый? Ол хашыгырайын үлэлээ да үлэлээ буолар. Онтон хамнас ыллаҕына, хамнаһын сыыһын буллаҕына, эбэтэр биэрэн быстыбаттар, эбэтэр дьэ кэллэҕинэ ханна эрэ барааллар, дьэ бу киһи иэстэн иэскэ илдьэр курдук. Эбэтэр буоллаҕына хороҕо көрөҕүн кыахтаах да кыахтаах айылҕаттан бэриллибит кыахтаах буолан баран, үрдэ үчүгэй үлэҕэ тахсан бурдук табыллан үлэлээн иһэн, хайаан даҕаны кини түөрэ бэрдэрэн Онтон били ыт баһа көмүс кытахтан төкүнүйэр диэбит курдук төкүнүйэ хаалар. Тоҕо оннугуй диэн. Ону өйдөөн көрдөххө били подсознание диэммит баар дии. Ол подсознаниебытыгар сылдьар мэһэйдэрбит ычабытын кыччатан иһэллэр эбит. Ол иһин урут этэллэр ээ бу киһи ычата кыра дии. Ити киһи хайаан иннэ үлэлиэҕэй, итини кыайбат ити, ити киһи кыайбат ити. Ону ычаны киһи бэйэтэ кэҥэтэр. Ычаҥ буоллаҕына ол туохтан бэриллэр, өбүгэттэн бэриллэр күүспүт. Сорох киһини көрөҕүн, бу киһи буоллаҕына көннөрү боростуой оҕус үлэҕэ үлэлиир гынан баран ис-иһиттэн наһаа интеллигентнэй, ис-иһиттэн хайдах эрэ маннык бэйэтэ туох даҕаны миллионер курдук бэйэтин тутта-хапта сылдьар. Ол бу баайга-дуолга улаханнык ымсыырбат, ымсыыта тойо суох. Ол гынан ис туруга оннук. Олоххо эмиэ сыһыана оннук дьоһуннаах сыһыаннаах. Хантан кэлбитий бу киһиэхэ оннук сыһыан? Өбүгэлэриттэн кэлбит, дьонноруттан кэлбит. Дьонноро кыахтаах дьоннор эбит. Ол ону биэрбиттэр киниэхэ. Сорох киһиэхэ буоллаҕына дьэ оҥосто-оҥосто үс үрдүк үөрэхтэнэн иҥиннээн оҥосто-оҥосто олох үчүгэй буолан тутта сатаабыт нэнсэ биир Өссө кырата биллэ турар. Ол аата буоллаҕына били өбүгэтиттэн кэлэр күүс диэн наһаа улахан күүстээх эбит. Биһи айылҕаттан бэриллэр бэйэбит бу ычабыт, күүспүт, кыахпыт. Ону киһи бэйэтэ хайдах сананара диэн. Бэйэм бэйэҕин хайдах сананарыҥ? Бэйэм бэйэҕин Тылы сананар диэн тыл эмиэ маны иһигэр киирдэхпитинэ үчүгэйдик дьиритэн өйдүөхпүтүн наада. Эмиэ бу биир тылынан нууччалыы быһаардахпытына как ты себя чувствуешь диэн. Хахалы эттэхпитинэ ол эн бэйэм бэйэҥ хата хананаҕын. Оччоҕуна хахалы ол бэйэбитин хананар буоллахпытына аныгы киһи өйдөбүлүнэн ол ата мин толкуйдаан бэйэм бэйэм туспунан хайда толкуйдуубунуй диэбит курдук. Эбэтэр атыннык эттэххэ, бэйэҕин хайдах көрөҕүн диэн. Оччоҕуна ыламмыт эмиэ аныгы киһи туох да толкуйдаан көрдөҕүнэ, туораттан бэйэбин хайдах көрөбүн диэн. Эмиэ наар ситиһиибитигэр кэлэн хатылла турабыт. Сирдээҕи ситиһиилэрбитигэр. Сирдээҕи ситиһии туох туруолуох диигинэ. Аан бастатан туран эн туругуҥ. Ис туругуҥ бэйэҥ да сананар дии. Оччо эмиэ эттим ити сананар диэн тылга кэллибит даҕаны эмиэ. Киһи оҥорон көрөн, дьэ ол позитивное мышление диэммитин киллэрэммит, оҥорон көрөммүт, аа мин наһаа үчүгэйбин диэн, олох мин крутойбун диэн сананар курдук өйдөбүлгэ киллэрэн биһиэхпит. Оннук диэн буолбатах, это оҥорон көрүү диэн. Онтон бэйэҕин көннөрө сылдьан эрэн хайда сананар? Төһө көҥүлгүнүй? Төһө күүстээххиний, төһө кыахтааххыный? Тас дьайыыттан төһө тутулуктаах? Итиннэ дьэ киһи кута улахан буоллаҕына, кута күүһэ, нууччалыы эттэххэ сознание диэммит. Божественное сознание дииллэр бытта киһиэхэ. Ол аата бу кут, киһи кута, кута үһүрэ. Кута үһүрэ күүстээх буоллаҕына, бу киһи айылҕата күүстээх буоллаҕына, бу киһини төһө да үөрэппэтэх, төһө даҕаны бэлэмнээбэтэх иһин кини үрдээ стрессоустойчивый буолар. Аны билиҥҥи үөрэхтэр быһыытынан киһи өйдөөн бу через понимание диэн, принятие через понимание диэн олоҕун ол аата кини өйдөөтөҕүнэ биирдэ ылынар үһү. Өйүн булан аа барыһын көрдүүр. Эп, инньэ гынан буолла дьэ бу киһиэхэ быһаарар, бу киһи туохха эрэ түбэстэҕинэ хайаан да бэйэтэ бэйэтигэр быһааран таҕар. Ити түбэлтэҕэ түбэспитим миэхэ туох барыстааҕый? Анализтаан көрөр. Анаар анализтаан көрөр дэ. Ол анализтаан көрөн баран туох эрэ барыһын булан ыллаҕына чөйүөрэн үөр. Аа дьэ өйдөөтүм. Бары оннук гынабыт дии. Ити аата биһи ылынар күүспүт суох буолбут. Аны айылҕа буоллаҕына үрдээх кытаанах, үрдээх дьэбир. Ити ким эрэ буолла баһаар. Анаан көрүҥ эрэ маннык залга, түннүгү үөлээн уох залга. Эмискэ буруо киирэн барар, онто тиийэн анньылаан көрөллөр. Экран мутлан хаалар. Бу барахсаттар хайдахтаах курдук иэдээни туораабыттара буолуой? Туоруохтара да оттонно көрүстэхтэрэ дии. Амтайда иэдээнэ. Аны айылҕан дьэбир тоҕо диэн төһөлөөх элбэх киһи ыйыппыта буолуой? Бу оҕолор аймахтара, бу оҕолор дьонноро, ийэлэрэ, аҕалара, эһэлэрэ, эбэлэрэ тоҕо маннык буолла ким да эппиэттээбэт. Ону дьэ киһи бу өйүгэр толкуйдуо. Тоҕо, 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 тоҕо? Тоҕо инник буолуой, тоҕо инник? Эппиэт суох. Мин биир бу тааһы кытта кэпсэппит курдук. Эппиэт кэлбэт. Эн төһө да көрдө. Тыынчанан эппиэт баар буолуон сөп. Өйүҥ төһө, төһө баҕарар эппиэт оҥорон таһаарыан сөп. Ол эппиэт тугу уоскутуй, буолан хаалбытын кэлбит. Аны тоҕо кэпсиибин? Олох диэн инник диэммин кэпсиибин. Олох ити бэйэтэ өйдөтөр, кимиттэн кэмигэр, кимиттэн кэмигэр көрдөрөр. Уонна ыйытар, чэ хайыыр эбиккин диир. Аны били наар толкуйдуу үөрэнэн хаалбыт киһи, наар барыһын көрдүү үөрэнэн хаалбыт киһи, туох да барыһы суох ситуация гынан иһэр кэлэн турунан биэр. Эн хайдах хайа да өттүттэн көр, туох да барыһа суох. Аны хайдах ылынар эбиккин диир. Уонна айылҕан көрөн баран кэтэһэн буоллар, это хайдах гынар Киһи муҥнаах хайдах гынай, тылларыгар эрэ диир. Ханна да барар кэлэр киһи суох. Барар сирэ баҕана үүтэ, кэлэр сирэ кэлии үүтэ диэн. Ылынаргар эрэ диир. Оннук эбиппит биһи дьоннор диэн ону өйдөтөр. Ол иһин этэллэр киһи муҥнаах диэн. Ардыгар. Ардыгар була этэллэр киһи барахсан. Ардыгар була этэллэр киһи омурҕуй. Киһи кыаҕа араас буоллаҕа дии. Ол гынан баран ото бары айылҕа илиитин иһигэр сылдьабыт. Аны айылҕабыт кэмиттэн кэмигэр көрдөрөр диэҕэ. Мин хайдах ылынарбычча? Ылынаргар тиийэҕин эрэ. Хайдах диэн боппуруос суох. Ити итини быһаараатыгын дии. Хайдах диэн боппуруос суох. Тугу гынабын, хайдах буолабын диэн. Айылҕа үөрэтэр. Айылҕа биһини үөрэтэр. Ылан курдук нууччалыы эттэххэ перед фактом туруоран кэбиһэр. Маннык буолла диир. Маннык буолан хаалла диир. Маны билиннэр кыайа-хото үөрэммит бэйэлээх сырытта биһи дьэ биһи бургулар. Эмискэ чыҥыс гына биэрдэ. Хайдах да буолла ити. Онто тиийэн анньалаан көрбүтүн туох да хамсаабат, толкуйдаан көрбүтүн туох даҕаны эмиэ биир онно тулланнаабат. Кыбыс кытаанах. Ол иһин этэллэр дьылҕа хаан оҥорбута буоллаҕа диэн. Дьылҕата оҥоһуута оннук буоллаҕа диэн уоскутунуу буолбатах ылыныы диэн эбит. Ылынан иһэн эбит. Онно дьэ киһиэхэ туох итиннэ итинник түгэҥҥэ киһини туох быыһыырый? Киһини туох абырыырый инник кэмнэргэ? Олоххо тардыһар күүстүү. Олоххо тардыһар, олоҕу таптыыр уруок эрэхсиир эрэ буоллаххына, оччоҕуна биирдэ эн дьэ итинник ыарахан түгэннэргэ түбэстэххинэ, бары баран иһиэхтээх. Инна хаха ньоҕой дииллэр дии. Инна үчүгэйдик истэҕэ ити тылы ньоҕой диэн тылы. Аха ньоҕой да ньоҕой диибит. Олоххо дьулуһуулаах Аха ол. Итиннэ буоллаҕына ньоҕой диэн тылы ньаҕай диэн тылы кытта буккуйумуохха Олоҕун өйдөбүл үөскэтэх. Манна ньоҕой өһөс диэн ылата кырдьык олоххо дьулууру диэн. Олоххо тардыһыыта. Киһи. Бу тыйыс сиргэ олорон, аҕыйах ахсааннаах буолан, или туора көрүллэн, баттанан, атаҕастанан иһин диир хайа да түгэннэргэ олоххо тардыһыыта өрө таһаара турар эбит. Ол иһин төһө даҕаны өлөрө сатаабыттарын иһин өлбөт үөстээх буолар этибит диэн өбүгэтэр. Төһө даҕаны кирэтэ сатаабыттарын иһин иһин эриһэр, тулуһар эрэйдээхтэр этибит. Онно дьэ ити биһи итинник эргитэн киирэн бардахпытына, урукку өттүбүтүгэр дьаһаах сыбахтаах саха балаҕаныгар төрөөбүтүм. Сэрии сылларыгар аччыктаан, тоҥон-хатаан, онно сылдьыбытым, маннык туохтаабытым диэн итинник кэпсээннэр хас биирдиитэ билин даҕаны баар буолуохтаахтар. Хайдах өйгүтүр-санаатыр. Эн биир хайдара маннык саха киһитигэр оннук Өлбө хаалбыт, тоҥмут, хаппыт хайда эрэ арыы маннык намыһахтык көрбүт эбэтэр буоллаҕына ону кыайа сатаан төттөрүтүн амбицияҕа баран хаалыы эмиэ баар. Онно дьэ биһи ити урукку өйдөбүллэри баттаныы таҕастыныы диэн дьиҥинэн киһиэхэ барытыгар баар омукка барытыгар баар. Ити Украинаҕа сотору-сотору сылдьабын. Абытайда элбэх омук олорбут сирэ. Ити Илиҥҥи Украина. Иннэ поляктар даҕаны сылдьыбыттар, иннэ литовецтар да сылдьыбыттар, иннэ биһи дьоммут түүрдэр даҕаны сылдьыбыттар, половецтар иннэ монголлар да олорбуттар, иннэ казахтар бэйэлэрэ да олорбуттар, иннэ нууччалар даҕаны олорбуттар. Ол ахсын барыта кыргыһыы. Ким даҕаны эйэлэмнээхтик таххан баран хаалбат иһиттэн ылтар. Ол аайы барыта охсуһуу, ол аайы барыта өлөрсүү, ол аайы барыта үтүһүү-анньыһыы. Аны былыр-былыргаттан ити архаа диэки төһөнөн үөс сир даҕаны соччонон охсуһуулаахтык олорбуттар. Ити Украина бэйэтэ оһуоба итинник дойду. Тоҕо диэтэххэ биир тутан олорбут омук диэн уох итиннэ. Илиҥҥи өттүгэр хайда эрэ ааһар аартык курдук. Иирэ атаххар суол айаҕын курдук. Ол оннукка дьэ били эмиэ ылан дьону ылан көрдөххүнэ истэригэр бу элбэх да элбэх урукку атаҕастаныы, баттаныы ходула сылдьар. Аны буоллаҕына куруук кинилэргэ били туох былдьаһыы тараһыы диэбит курдук баар буолан куруук эргэ сылдьаллар. Ол иһин буоллаҕына ол куттанар кутталларын төттөрүтүн күүс оҥорон кэбиспиттэр. Хамсатар күүс курдук. Кутталын саба баттыыр киһи хорсун буолуон сөп. Ону бу Сөбүлэһэҕит Наһаа куттанан холоро киһи наһаа хорсун буолан хаалыа сөп. Синигэр түстэҕин буолар. Ол синигэр түһэн илигин өссө. Өйүнэн ити синигэр түһүү диэн улахан атын. Онтон буоллаҕына бу үгүс дьоннор билигин обществоҕа кутталларын тута сылдьаллар дии. Уонна буоллаҕына маны гынан куттанарын биллэрбэт буолаатыр. Олор үрэхтэн киирэн кэлэр. Хааман аайы киирэн кэлэр, амбиция бөҕөтө, дьоннор очередтаан тураллар, кини олох телеграм кэлэр даҕаны бастакы очередынан киирэн анньыһан баран хаалар. Дьоннор мөҕүттэн көрөллөр, олох кыттыбат даҕаны. Онтон ис-иһин өйдөөн көрдөххө буоллаҕына киниэхэ куттал бөҕөтө сылдьар. Хойутаан хаалыам, маннык туоратыллыам, кыччатылла көрүллүөм игин диэбит курдук кутталлар бөҕөтө сылдьаллар. Ол кутталлара кинини маннык таһаараннар инник дьайыыга, инник хамсаныыга тиэрдэллэр. Өйдөнөр да ити? Олорон мин ити Кавказ омуктарын көрөөччүбүн, онно сорохторун күүстээх паайалар дуу диэммин бастааһын этим. Эр киһи быһыытынан күүстээх дьоннор дуу диэн. Онтон буоллаҕына ити мэһэйилэһэ үөрэнэннэр кутталларын истэрэ тута сылдьаллар. Ол кутталын күүс биэрэр эмиэ. Ол эрэ эр киһиэхэ итэҕэйбэтиҥ. Куттанаҕын бу киһиттэн. Оччоҕуна хайаан даҕаны бу киһини кытта быһаарсыаххын наада. Онно күүс булуоххун наада. Куттанар буолан. Өйдөнөр да ити? Эптэ. Эбэтэр ол объеккын хайаан даҕаны суох оҥоруоххун наада диэбит курдук. Куттанарыҥ бэрт буолла дии. Инньэ гымматаххына утуйбаккын кыайар. Ол иһин буоллаҕына куттанар буолаҥҥын аны бэйэҕин көстө сатыаххын наада. Элбэх харчыланан дуу, хайдах дуу, дьоҥҥор үчүгэйдик көстө сатыаххын наада. Инньэ гынан хамсан да хамсан буолар. Ити туох куһаҕаннааҕый? Итиннэ буоллаҕына киһи куруук күүрэ сылдьар. Куруук кэтэнэ-манана сылдьар. Кутталын күүс оҥорбут киһи, кутталын күүс оҥорбут киһи, кутталынан салайтарар киһи бу аһаан бастакы таһым, кыыл таһыма диэн. Биһи өтөрү ыт кэлбитэ диэбитигэр Аны дэлби сытан эрэ ытырар, үрдүнүү ытырар. Мин бастаан көрөн бараммын туу туойалаах этэйдээх этэйдим. Аны улахан уолум көрөн баран куттаҕас баайыгыт диир. Страҕа наһаа улахан буолан ити инник кимилэнэбит. Ол аата кырдьык киһиттэн куттаммыт куттанар эбит. Киһиттэн куттанар буолан тииһин килэтэ сылдьар. Онтон буолан мин бастаан өйдөөбөккө көрдөхпүнэ бу туойалаах күүстээх этэ. Туойалаах бу уордааҕыта диэн курдук көрөбүн. Ону бу оҕо хараҕынан, эдэр киһи хараҕынан таба көрө охсон, инньэ диэн эппитигэр кырдьык даҕаны дии. Соһуйдум. Ити кыыл да. Кыыл куттанар буолан, выживаемость диэҥҥэ сылдьар буолан, ол иһин агрессиянан наар куруук ити агрессия диэни үөскэтэр. Ол агрессия була агрессивнай баата туттар киһи билиҥҥи үйэҕэ хайдар күүстээх курдук көрөбүт. Оруо аһар тутна сылдьар киһи этиһиилээх, хотуулаах курдук инник курдук өйдөбүл үөскээх. Ити олох бу хаама бастакы таһым, кыыл таһыма диэн курдук. Аны киһи ата биһи бэйэбит өйдөбүл видео баар да айыы киһитэ буолтун киһитэ буолт. Киһи сиэринэн ырыт. Аны эмиэ өйгүн толкуйдаан көр, туох барыстааҕый? Биһиэхэ оччоҕуна ол күн киһитэ буолар, айыы киһитэ буолар. Өскөтүн ол атын омуктар күүрэн хаалан баран сылдьаллар, ол гынан баран элбэх элбэҕи ситиһэллэр. Онтон мин холкутаан хаалан баран сылдьабын, тугу да иһитиспэппин. Күммүн көрө-көрө үөрэ-үөрэ олоробун. Дьиэм үрдүн ууллан түһүөр дылы. Инде өйдөөбүтүм дьиэм үрдүн ууллан түһэ халлааным үөһэ көстөллөр. Это биллэн туран таһары барыы буолла дии. Най баран хаалды дии. Ол туох даҕаны холку буолары кытта, олоххо тыыппалаах буолары кытта туох да сибээһэ суох. Туох да сыһыана суох. Олоххо дьулуурдаах диэн, ол аата үлэттэн астынар диэн. Аны үлэттэн астынар диэн өйдөбүлгэ кэллэхпитинэ, үлэттэн астынар уонна үлэ түмүгүттэн астынар диэн бар. Икки өйдөбүл. Аны дьэ хайата ордугуй, яа толкуйдаан. Үлэ түмүгүттэн астынар киһи. Наар үлэлээн таххар уонна үлэ, үлэлиир кэмигэр кини холкутаабат. Кини үлэтин түбүгүн эрэ кэтэһэн таххар. Онно киһи үксүгэр ыксаллаах буолар, онно киһи күүрэ сылдьар буолар. Уонна уйулҕата куруук киниэнэ тыҥааһыннаах уостурукка сылдьар. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына куруук кини били эппиэтинэһи сүгэ сылдьар. Результатын туһугар. Эппиэтинэһи сүгэр буолан, эппиэтинэһи сүгэ сылдьар киһи куруук нууччалыы эттэххэ напряженная буолар. Үөһэ. Ол иһин буоллаҕына киһи итиннэ дьэ бу олоххо интэриэстээх, олоххо тыыппалаах буолан. Үлэттэн дьоллонор, үлэттэн астынар туруктаах буолуохтаах. Үлэлиигитэ төһө өбүлүүтэй? Өбүлүү дэхинэн үлэлии болчу. Үлэлии дэҕинэн дэ. Хамсанаргытын мүтэ астынаҕыт. Үчүгэйдэ. Утумну олохпут ирдэбили олох. Результат, результат. Итинэ хайдах кыайабытый? Вот. Результат диэн. Результат диэн сыал-сорук буолуохта. Результат диэн буоллаҕына Үөһэттэн бэйэтэ кэлэр. требует Дьолоҕойгор капайдаах Оттонно үлэҕэр требуйдаабыттарын иһин, ирдээбиттэрин иһин эйигиттэн дигинэн эн үрдүгэр хотун да тойон да оһуха. Дьэ бааллар. Тутум элбэхтэр. Астар даҕаны диэн. Мин көрдөхпүнэ, киһиэхэ халайааччы диэн баар. Үлэ иһиэринэн, үлэ таһымынан. Олоххо араас таһымнар бааллар. Араас таһымнар бааллар. Маны холобура олох сирдээҕи маннык таһымҥа түһэн хааллаххына биллэн турар, тойон хотун үрдэ ханна үрдүгэр. Үлэҕин олох өрө тутан кэбистэххинэ, олох үлэҕинэн эрэ олорор буоллаххына, биллэн туран, эн, эн үрдүгэр тойон хотун элбэх. Онтон дьиҥинэн олох сиэринэн ылан көрдөххө, олох таһымынан ылан көрдөххө, эн үрдүгэр тойон хотун диэн Суох. Эн көҥүл киһи буоллаа дии. Эн көҥүл манна кэлбитиҥ, эн көҥүл мантан барыаҥ. Уонна олоҕуҥ, бу олоҕуҥ дьиҥинэн ылан көрдөххө, туох даҕаны результата суох. Эбэтэр мөккүһүөххэ сөптөннө, туора бар диэн. О, тохтоо. Дэрэ. Дьэ, сокко кэтилиннэ. Баайылынна. Олох олорбутугар результата Үлэ үлэлээҥҥин киһи олорор. Аһыыбын, дьик таҕын, хаччыларын. Уонна онон олороҕун. Уонна онон дуоһуйаҕын. Сөп дуоһуйаҕын. Уонна туох да буолбут. Существование. Буолла. Это барыта суох буолуо. Бириэмэ эрэ бар. Бириэмэ эрэ иһигэр бар. Результат диэммин. Бириэмэ эрэ иһигэр бар. Түгэн, хайа эрэ түгэҥҥэ эрэ бар. Түгэн астына бириэмэ барытын суох гына кэбиһэр. Ол иһин нууччалыы есть фактор времени. Бэйэтин түгэннэрэ эрэ уолталаах. Били дипломный уһуйааччы актуальность это тема, актуальность диэбит эбит. Цели, задачи. Ото булан ол актуальность түгэн эрэ бар дьиҥинэ. Түгэнэ ааста да буолта туох буолан. Ол үлэбэ хамнаспыт иммит иммит түгэнигэр эрэ. Эн олоҕун Ол өссө кылгас кэмээн көрөр буоллаҕа дии. Тыһыынчанан сылыллан көрдөххүнэ, тыһыынчалаах маннык тыһыынча сыллаах бу кэрчик ылан көрдөххө, ону туох тоһоҕонно. Өссө тыһыынча диэн өссө эмиэ кылгас буоллаҕа дии, мөлүйүөннээх ылыллан курдук. Төһөлөөх элбэх манна туох турбутун ким да билбэт. Туох хамсааһын буола турбутун ким да билбэт. Аны хас эрэ мөлүйүөн сылынан бу планета эмиэ баҕар суох буолан хаалар. Хамсааһын буолла барыта. Хамсыы турар. Ол хамсааһын иһигэр бу түгэниҥ баар, бу билиҥҥи түгэниҥ. Буола турар түгэн. Ону биһи өрө тутан кэбиһэбит. Ол түгэни буолбакка, олохпутун буолбакка, атын өйдөбүллэри өрө тутан кэбиһэбит. Онно киирэн хаалабыт. Ол үлэбитин Ол үлэбитин, онтукпут буоллаҕына актуальнай буолаалар биһиэхэ. Дьиҥинэн буоллаҕына ылан көрдөххө, ол иһин киэҥник көр диэн этэллэр эбит. Киэҥник көр. Эн былыргы сахалар этэллэр диэн. Бу мутугунан быраҕар муҥур үөҕэ диэн. Эннэ оҕолору эдэр дьоҥҥо баҕар арыый өйдөммөт буолуо. Өйдөөмө диэн. Наһаа өйдүү сатаама. Итинник өйдөбүл киһиэхэ диэн биэһэнигэр иһин чугаһаан баран кэлэр. Ол ол өйдөбүлүҥ хайаан даҕаны кэлиэхтээх эбит. Оччоҕуна буоллаҕына эн сааскы ситиһэн баран иһиэхтээх эбит. Аны холобура эдэр дьон ини истэн бараннар тыннык өйдөбүл баар диэн көннөрү. Ол гынан баран кинилэр күннээҕи олоххо маннык бу тардан ылыытыгар бу ухханыгар бу. Үүнүүтүгэр-көтүүтүгэр ол сылдьаҥҥа буоллаҕына өйдөбүллэри ылаҕыт. Сыыһан, табан, иҥнээн онтон өйдөбүллэр кэлэллэр. Опыт жизни. Опыт буолар онтуга. Онтон дьэ ол сааһыран истэҕин ахсын, сааһын ситэн истэҕин ахсын онтуган мунньуллан олох төттөрү тиэрэ өйдөбүллэри таһааран кэлэр киһиэхэ. Өйдөбүлүн уларыйан хаалар. Эдэр сылдьан толкуйдаабаккын онно дии. Эдэр сылдьан улаханнык онно дьолоҕоргор оҕустарбаккын. Ол гынан баран онтугар кэнники иһин биир оннук эргийэн кэлэр эбит. Ону билигин биһи киһи аймах киһи аймах хаан улахан биир сүүйтэриитэ ыстаныыта диэн баһааспыты иһитиспэппит. Бэйэбит сааспытынан маннык туохтарынан кэрдиистэринэн баран үөһээ диэки үүнэн испэппит. Олорон хаалабыт. 21 саастаах киһи, 24 саастаах киһи сыал-сорук диэн туруоран баран тылын былыс түһэрэн мөһүүрэ сылдьарын мин олох өйдүүбүн. Онто бу 55 саастаах киһи оннук гына сылдьарын эдэр оччо оччо өйдөөбөппүн. Бу киһи өйдөбүлү олох атын буолуохтаах. Кини билигин олох атын турукка тиийбит буолуохтаах. Эбэтэр аҕабыннаах киһи кэлэн баран, мин былыр оннук гыммытым, мин билигин оннук гыммытым, мин бачча мэтээллээхпин, бачча уордьаннаахпын дии-дии кэпсиир буоллаҕына эмиэ ханна эрэ оччо өйдөөбөппүн. Бу ааспыт. Баҕар 5 саастаах оҕо детсадтан грамота ылан аҕалбытын онтубутун кэпсиир буоллаҕына мин өйдүөҕүм. Итиэн олох түргэнник ааһыахтаах бэртэ кэмигэр бэйэтин кэмигэр кэмин сааһын быһыытынан баран иһиэхтээх. Ону биһи кыайан сиппэккэ, кыайан улааппакка хаалбыт. Ол иһин буоллаҕына итиннэ дьэ ити духовнай эйгэ диэҥҥэ мөккүөрдэр бөҕөтө үөскүүллэр. Интернеккэ холобура дьэ икки киһи олох биллибэт мөккүһэ олороллор. Тиийэн көрбүтүм биир алта уонна биир уон үһүбэ түттээх. Биллэн туран олох атын көрүүлээхтэр буоллар. Атыны көрүөхтээх да буоллахтар эти. Ким да иннин биэрбэт диэн. Уонна ким да иннин биэрбэт. Эдэрэ хата өй бөҕө буолан кырдьаҕас киһи курдук хоруйар. Өйүнэн эрэ, просто өйүнэн эрэ. Кырдьаҕаһа буоллаҕына эдэр буолаары дьэ олох. Бары төттөрүтүн эрдэр, ини гынан букуллан хаалбыт. Иннэ саас ситиһиитэ диэн улаата дьэ бу киһи бу кыыл таһымыттан үөһээ киһи таһымыгар, айыы таһымыгар таххан иһиэхтээх. Үс таһымнаах буолла дии. Кыыл таһыма, киһи таһыма, үрэххэ уонна уонна айыы таһыма дии. Онно дьэ биһи бу холобура тас эйгэҕэ, тас буолар быһыыга-майгыга кыайтарбат буоларбыт туһугар бу айыы таһымыгар, айыы туругар сылдьыахтаахпыт. Ини нууччалыы это осознанность диэн ааттыыллар. Сознание сылдьыахтаах ылат. Сознание быһыытынан көрүөхтээх. Эн этэллэр дии, ты, ты есть чистое сознание диэн. Өлбөт сүппэ хаһан даҕаны өлбөт сүппэт эн куккун диэн этэллэр. Өлөр сүтэр эн тугун суох. Онтон сирдээҕи таһымҥа түстэххинэ, киһи таһымынан ол үлэлии сылдьар үлэн таһымынан көрдөххүнэ, отчуоккун туттарбатаххын даҕаны бүтэҕин диир. Бүтэр уһугум бу турар, иннэ олох. Ыаллыы турар кабинет ол иһигэр онно олорор. Ол киһи эйиэхэ быыгабар суруйан бистэ бүттэ, хамнаскын ылбатыҥ бүттэ. Аһыыр аһыҥ быһылынна, көҥүлбүт саргылынна, бүтүбүт. Оччоҕуна ити араас-араас таһымнарга биһи көҥүлбүт, биһи олоҕу көрүүбүт, биһи олоххо сыһыаммыт барыта атын-атыттар. Ол иһин буолла киһи били бу семинардарга сылдьан, аһаҕас дьону кытта кэпсэтэн, өйдөбүллэрин били сөхсүтэн диэбит курдук. Биллэн туран, күннээҕи олоҕун тардан ыла турар буоллааччы. Дьэ билигин бу олордоххуна эрэ телефон тыаһа баран оҕом үөрэнэн баран дьиэтигэр кэлбэтэх дии тахсан куу дии түһэн буоллаҕа. Биллэн турар. Онно туох да осознанно син диэни барытын туох ханна ханна барбытый диэн харахха манны көрөн баран көрдьүк ара буоллааччы. Телефон үрдүк Олох диэн оннук. Олох маны тардан да турар киһини. Ити туох да куһаҕаны күлэн эппэппин. Киһи тугу оннук буллар дии. Киһи айылҕата, киһи бэйэтин оҥоһуута оннук. Онно киһи күлэрэ туох да суох. Өлөрү бэйэтэ диир. Ол гынан баран киһи оттон онтун өйдөөн кэмигэр ааспытын кэнниттэн эбэтэр буола турдаҕына даҕаны, күүһүҥ баар буоллаҕына буола турдаҕына даҕаны эн бу үрдүкү таһымтан түһэн хаалымыаххын наада. Оччо куруук эн туруктаах буолаҕын. Куһаҕан турук диэн туруктар арааһынай бааллар дии, арааһынай туруктар. Олору хомойор турук баар, кыыһырар турук баар киһиэхэ. Хаамай-хаамай мин өйдөөн көрдөхпүнэ, киһиэхэ бу охсуулаах, алдьатыылаах турук диэн аһынар турук. Аһыммыт оҕолоро, аһына көрбүт оҕолоро бу жалость диэн олохсуйан хаалар оҕо. Ол оҕо буоллаҕына олох кыайан булуммат бэйэтин. Ол киһи бэйэтин бэйэтэ аһынар буоллаҕына дьэ бу. Аны бэйэҕэр наһаа жесткай буоллаххына эмиэ оччо үчүгэй буолуо. Оннук дьоннор буоллаҕына аны кыайан ытаабат даҕаны кыайан олох били туох диэххэ сөбүй долгуйбат иһин даҕаны хайаабат да буолан хаалбыт буолаллар. Наһаа кытаанах буолан хаалар. Ол эмиэ үчүгэй буолла биллэр. Ону хайда эрэ ортотун тутан киһиэхэ аһыныгас саннаах диэн этэллэр дии. Аһыныгас ол гынан баран били жалость диэн буолбатах сострадание диэн буолбут аһынар диэн тылбыт сахалыы этэр тылбыт биһиэнэ. Олоро хаама ыарыылаах киһиэхэ бииргэ олорон эрэн сабыллан хаалар. Эн ыта далла аттыгар олорор киһи сабыллан хааллаҕына, бу эн олорор олоххун үллэстибэт. Эн тыыҥҥын кини аҥаартаспат. Ити өйдөнөр да? Ити наһаа улахан охсуулаах буолар киһиэхэ. Дьоҥҥо. Биһи тыыммытын үллэстэ сылдьабыт син биир. Ол иһин буоллаҕына итиннэ итинник туругунан оҕолортон куттанан, иҥнээх хайда эрэ маннык оҕолору тэйитэн, оҕолор сабыллан хаалаллара билигин элбэх. Ол аата били төрөппүт туттунаан, иҥнээх хайаан оҕотун мөхпөккө дуу, оҕотор болҕомто уурбакка дуу, наар биир тэҥҥэ сыһыаннаһыахтаахпын диэбит курдук. Ол оннук сыһыаннаһан оҕотун сабан, оҕотун тэйитэн кэбиһэрэ эмиэ баар буолар. Биир тэҥник сыһыаннаһан диэн. То есть нет эмоционального отношения. Ото холобура туох диэх көһөбүй? Сабыыла биир тэҥник диэн буолбакка сабыылаах диэн буолча. Сабыылаахтык сыһыаннаһан. Аахайбакка. Аахайбакка диэн курдук. Кэпсэппэккэ ис туругун. Ис туругун курдук. Аһыллыбакка. Кэпсэппэт. Вот опять на тажыр болды Вот общение буолуо. Общение буолуо. Общение буолуо. Кыайан проблематын кыайан Общение диэн баар буолар. Ол гынан баран буолан ол общениебит деловой таһым буолар. Ис иһигэр киирбэккэ. Хайа, төһөбөккө үөрэнним. Үчүгэй. Сыаналлым да, үчүгэй. Уроккун аахтым да, ааҕыам билигин. Уроккун ааҕар, иһиккин хомуйаар. Мин үлэлии бардым. Киэһэ үлэттэн кэллэ, хайа төһө үчүгэй буолбаппын? Үчүгэй. Ороҥҥо хомуйдун да хомуйан, оонньуурдарбын хомуйдун да хомуйан, о, молодец. Бүттүбүт, бүттэ, кэпсэтии бүттэ. Онтон буллана оҕо куттаата, хайаата, гиннээтэ, тык хайдары оҕону хомотумаары да хайаары дуу эмиэ тэйиччи туттан кэбиһэр. Ону буллана бу итиннэ биири маннык өйдөөн көрүөххэ наада. Хаамай улахан киһиэхэ итэҕэйии диэн, ону үчүгэйдик өйдөөн истинэрэ. Хаамай улахан киһиэхэ итэҕэйсии диэн, эн итэҕэйэр киһиэхэ хараҥаҕын көрдөрүүт. Хараҥаҕын. Аа, бэйэҥ хараҥаҕын көрдөрүүт. Өйдөөн истинэрэ эмиэ хайдах? Итэҕэйэр киһи алгы булан хараҥа. Вот. Мөлтөххүн, итэҕэскин. Итэҕэскин, мөлтөххүн диэн. Ол иһин биһиги Ити өйдөөн көрөҕүт дии, кыбыстанньаҥ дьоннор бааллар. Хаҥатын этэ хоох наар мичээттии Ити киһи барыта үчүгэй буола маны тохону ити дьоннор бэйэлэрин чугас дьоннор наһаа жесткай буолбут. Олох хокуон ити, айылҕа хокуона. Тоҕоннугуй? Тоҕо диэтэххэ кини дьэ ол билбит көрбүт киһи диэргэ бэйэтэ хайда баарына. Ата билбэт киһитэ кэллэ бүттэ. Бэйэтигэр эрэммэт. Бэйэтигэр эрэммэтинэн таххар. Ол онно киһи буолла алтыһар дьоно эмиэ аҕыйах буолар. Ол иһин дьэ биир булбут киһитин наар булан таххар. Ол киһитэ баайыллан баран дьэ ол киһитин ылбатыһар. Олох ону ханна да ыыппат. Собственно оҥостон кэбиһэр уонна дьэ ол кэннэ хорун сордур, муҥун муҥнуур. Онтун таһаарар. Онтуору кининэн эрэ таһаарар. Тоҕо киниэхэ эрэ этэр. Вампирдыр буолла. Инде диэбит курдук чэ буолуон сөп. Итиннэ дьайдаан көрөн, ол аата аһаҕас киһи диэн киһи бу арыллара диэн Аны биир эмэ дьиибэлээх, ноолоох. Хороҕор саҥалаах таһаҥалаах дьон баар буолаллар. Кэпсээбит, ипсээбит, күлбүт-салбыт. Аны буоллаҕына бу дьону ылаҥҥын ис эйгэлэрин өҥөйөн көрдөххүнэ сабыылаах таһымнаахтар. Көҥө санах курдук. Олох тугун да көрдөрбөт, тугун даҕаны таһаарбат. Чувствоватынан хабыылаах сабыылаата. Ол аата кини чувствоватын үллэстибэт, чувствоватын биллэрбэт. Бэйэтин мөлтөҕүн арыйбат. Хаамай диэн манна бэйэтин мөлтөҕүн арыйбат. Дьоҥҥо бэрт буолаата. Наар күүстээх буолан көстөөтөр. Наар үчүгэй буолан көстөөтөр. Кини мөлтөх сиригэр хаһан да киирэн биэрбэт. Мөлтөх сиригэр киирэн биэрээри гыннаҕына кини деловой игин буолуон сөп. Деловойдааһын диэн ити эмиэ сүрдээх улахан защитнай киһиэхэ. Киһи хаххата буолар. Аҥарбат. Итинник толкуйдаабатах наһаа элбэх курдук хайда баарына булабыт. Дьиҥинэн хайда баарына. Ол гынан баран буоллаан бу биһи анаан-минээн тик кэпсэтэ олорор буоламмыт, билигин да өйдөөн көрөбүт. Онтон олоххо сылдьар кэмҥэ эрэ бэйэҥ хайда бааргынан биллэн турар. Ол гынан баран буоллаҕына итиннэ киһи мэһэйдэтэрэ диэн баар буолар. Ол хайда бааргынан сылдьаҕын гынан бараҥын тиийэ-тиийэ биир кыраабыл үктэл-үктэл буолар. Олоххо оҕустар да оҕустар буолар. Тоҕо оннугуй диэн. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына ити испитигэр сылдьар ол подсознательно ханнык эрэ кутталбыт. Онтукку буоллаҕына ол иһин биһи дьэ билигин бу кэм кэлбитигэр интеллекпит сайдан, билиибит-көрүүбүт улаатан, былыргы дьону кытта маннык кэпсэтэр эбитэ буоллар олох өйдүө суох этилэр. Тугу этэриҥ буолла тукаам диэн онно уонна биһиннээр быдан аһаҕас, биһиннээр быдан киһилии буолуо этилэр. Билим буоллаҕына биһиги сүтэрээри гынаммыт интеллекпит нөҥүө интеллекпит күүһүнэн, билиибит көрүүбүт күүһүнэн онтукпутугар төннө сатыыбыт, тута сатыыбыт, тута сатыыр быһыыбыт. Ол аата билин осознание диэн бу аныгы үйэҕэ тиийэн кэлбит үйэҕэ киһи бэйэтин билиитинэн көрүүтүнэн олоххо тардыһыытынан эгоистичнай күүһүнэн буолбатах, олоххо тардыһыытынан. Ол онтубатынан бу дьэ саамай сүрүн кэлбит сыалын-соругун карма диэн ааттыыллар дии. Ол карма диэммит буолла та характербыт буолла дии, дьиҥинэн. Барыта характербыт уһугуннаахтаа дии. Туох баар кутталбыт, туох баар биһиги араас майгыбыт-сигилибит барыта характербыт ыһарыттаа дии. Ол характербыт буоллаҕына ханна эрэ манна биһиэхэ ийэ кут буолан бэрилиннэҕэ дии. Ону үрдүгэр буоллаҕына бу киһи характера баар буолар, ону таһынан буоллаҕына салгын кута диэн иитиллиитэ. Бэйэтин ийэ кута курдук бу характербыт айылҕаттан бэриллибитин уонна дьэ бу салгын кут курдук салгын кут диэн ити иитиллибит уордаххына угуллубут программа. Олор буоллаҕына сорох ардыгар бэйэ-бэйэлэрин мэһэйдэһэр буолаллар. Оччоҕуна киһи хаһан даҕаны ис буолбат оннук. Наар тугу эрэ көрдьөөн таххар, наар тугу эрэ хайда эрэ маннык. Дьиҥинэн Настя сөпкө этэҕин. Хаамай биһиттэн тардыһар тардыһыбыт диэн бэйэ-бэйэбитинэн буолан баран дьиэхпитин баҕарбыт. Хайда бааргына. Ону буолан искиттэн тугун эрэ кэһиилиир. Тоҕо эрэ ис буолбаккын, тоҕо эрэ киһи уоскуйан хаалбат. Туох эрэ киһини тугу эрэ көрдөтөр курдук. Тугу көрдүүбүт? Дьиҥинэн туругу көрдүүбүт. Холку үчүгэй туругу көрдүүбүт. Туох онно мэһэйдиир? Дьэ уонна туох мэһэйдиирий диэн баран эмиэ бардыбыт саҥаттан кэпсэтиибит. Аны дьэ, чоҕуна итинник биһи этэр буоллахпытына, итинник өйбүтүн-санаабытын атын хайысхаҕа ыытан бараммыт, мин кэпсээбит кэпсээним диэн буоллаҕына, нууччалыы эттэххэ, поиск истины диэн буолбатах. Кырдьыгы көрдөөһүн диэн буолбатах. Эп, мин саҥарбыт саҥам диэн үгүс сүнньүнэн эһигитини атын хайысхаҕа бу толкуйдатыы диэн. Эн билигин буоллаҕына бу. үлэ-хамнас, дьиэ-уот туһунан толкуйдуу олорбут киһи эмискэ дьэ бу тэҥҥэ толкуйдаһаҥҥын, бэйэҥ да билбэккинэн билигин атын хайысханан толкуйга онно бараҕын. Ол толкуйдааҥҥын арыый да бэлэм буол, туруккун. Туруккун бэлэмнээн. Ол бэлэмнээн, туруккун бэлэмнээн бараҥҥын дьэ билигин бэйэҕин өйдөөн көрөҕүн аны. Өйдөөн көрүҥ бэйэҕитин. Мин диэн бу баар абыйыгын. Мин хайдахпыный дии. Ити киһи хайдаҕай диэн буолбатах, ол киһи хайдаҕай диэн буолбатах. Ити информация барбыт. Атын эйгэҕэ киирэн. Бэйэҕин өйдөөн көр. Хайдах эбиккин? Төһө үчүгэй туруктааххыный? Аны анализтыы хайыы сатаама. Анализтыы хайыы сатаабакка бэйэҥ туруккар кэл. Дьэ манна төһө холкутук тыынаҕыный диэн. Төһө холкутук тыынаҕыный? Тыынарыҥ төһө холкутуй? Аны ол тыынар кэмҥэр төһө астынаҕыный? Астыныы төһө баарый? Туох да. Ой. Бу тыынар диэн хаамай биир эмиэ дириҥ чувство Олоҕу кытта иһитиммит. Мээнэҕэ эппэттэр бу тыын боппуруос диэн. Хаамай дьэ тыын боппуруос диэн этэрбит. Сыыһа тыынабыт уонна үөһэннэн эрэ алларынан тыыммаппыт. Дьоно хайдах баарынан Ол гынан баран буоллаҕына бу бэйэҕэр дьэ бу туруккар эйиэхэ тыынарыҥ тугу биэрэрий? Ону өйдөөн көр. Төһө холкулуур? Маны өйүҥ иһин биир бастаан тугу эрэ толкуйдуур, тугу эрэ ырытар, тугу эрэ анализтыыр, өй бэйэтин анала оннук. Ону эн кини истимэ. Эн тыын-тыын, көннөрү тыын. Эн этин нууччалыы этэллэр дии, тупо дыши диир. Тупо диэн тыл бар. Ол аата толкуйдаабакка, хайаабакка, анализтаабакка, көннөрү тыынаргын эрэ билэҕин. Уонна тыынаргын өйдөөн көрөҕүн. Төһө үчүгэй тыынар дии. Көҥүл тыынар дии. Хаама бастакы көҥүлүҥ эйиэхэ манна сытар. Бу тыыҥҥын баҕас ким даҕаны хаайбат. Эн тыыҥҥын ким да бүөлээбэт. Тыына быара хаайтарбыт дииллэр дии. Сүр баттаттахпытына биллэн туран турукпут уларыйда оннук буолуобут. Онтон дьиҥэр ылан көрдөххө, эн айаххын кэлэн бүөлүүр, эн муннугун кэлэн бүөлүүр ким да Хаамай улахан хаамай бастакы көҥүлүҥ манна сылдьар, көҥүл тыынаҕын. Онтон туох диэн этээччилэрий? Көҥүл этэн тыынан диэн. Дьэ манна арыый даҕаны уустуктардаах. Политиканы утары, былааһы утары игин этэн тыынан киирэн бардаххына, көҥүлүҥ быстан хаалар. Ол гынан баран ол эмиэ тас эйгэ. Манна холоро олорон эрэннэ дорҕооно таһааран көрүнэрэ. Һуу. Төһө көҥүл таҥхарый? Манна арый тохтуу түһүөххэйинэ, болҕомтобутун уура түһүөххэйин таах Бөтөрөҥ сиэлиинэн ааһа туруммаххайын һуу диэн. Үрдээх боростуой курдук дии. Үрдээх боростуой курдук. Тыынарыҥ өссө кэбэҕэс курдук. Өрө тыын диин. Аны үгүс киһи атаан өрө тыыммат. Бэйэтэ да билбэтинэн өрө тыынаары гыннаҕына хараҕа хүрүгэлээн кэлэн барар. Былыр биһиги өрө тыынара дииллэр. Өрө тыынма. Дьэ һуу диэтин диин барда. Тугу эрэ оҥордоххуна, тугу эрэ бүтэрдэххинэ, ол аата холкутаатаххына, кэҥээтэххинэ, уһуутаама диэччилэр. Ол атын. Олору уһуутаама, туох да уһуутаан хааллын диэн. Үнүр мин мөҕүллүбүтүм страшно Туох уһуутаатын диэн киһи массажтыы ыытар киһим сөбүлээбэтэ. Массажтыы. Буоллун, өһөп буолуон сөп кини баҕар дьиэтин уотун. Хайдара.